sirawania bagokwa taboria korumera yebibe rera bakomo chamo kia bakowa batebie Yesu nere motoria toria bagusira gwenya bagokwa Yesu munyamabera batorie. Umuya tata mbia mono nande mbia mono aseri bageri watoireria bene tunyare kurigereria lesson tugochaka monene enye naende umuya tugokwarigania ase marika machenu nyare kobona ayo gutura toyeigwe ase eng'encho oganeti toyeigwe naende onyare komokia koyekorera obuya bwao tata omuya tiga botoisane naende buna togochaka seseni abwo tore amo na barabwo abwo togosanga abategereri abanchwa nyare kobana barabwo naende onyare kobakonya banyare konyora ring'ana eria buna oganeti barinyore obuya bwao tiga botoisane tata omuya nakwo ogosaba gaitu goetera omwana wa Yeso Kristo omotori oito amen. Abaminto kobarigani tore ase amafundisho aya twachakire naende tokare kobwaterana na oyominto Damaris Abanchi bamonene nao kwani mbia more. Yes. na inche Rose nabariganiri ase okobwaterana ase elesson eye. Ntwasoma elesson togasoma elesson ya obobani togakora igoro ya esegi enene tokarora buna twachagete mpaka buna esegi eye egocha koera ndengerereti kira omonto naseseniwa naende nabo okoirana oirore ase otanyorete. Bono ngochaka tore elesson ya equarter eye ere bosio twachakire ege ejumapili eye egocha egokwanera igoro ya egetabu kia Mariko. Egetabu kia Mariko tokare gokwanera Mariko oyo tokare komanya Mariko oyo ng'ani ng'o na egetabu eke ng'aki kerikire omoriki origete ororo na orori oyo kiagera abwo noo togochakera korwa. Naende egetabu kia Mariko bono nkora ng'a naki ekieng'e ase ebitabu bionsi Ekere ekieng'e. na ekieng'e na ekieng'e ase Ase gospels ye. na ekieng'e Ekieng'e. ase chigospel. Bono tokare korigereria egetabu kia Mariko tokare gochakera elesson ya entang'ani egokwanera igoro ya omochakano bwa enchili omochakano bwa oborandia. Ekebungo eke mwamoke gekare gotora gekorwa ase Mariko eyemo 14 Mariko eyemo 14 na 15. Eyemo 14 na 15 abancho bategeria gekare goteba iga. 14 egoteba goika nyuma. Nabo egoteba goika nyuma Yohana kabekirwe echera ime Yesu akagenda Galili akarandia enchili ya Nyasaye okobora engaki yaikeranire na oboruoti bwa Nyasaye bwaikire ang'e onchoka na mwegene enchili. Onchoka na mwegene enchili. Bono ano tokare korigia omochakano bwa enchili eye naende tokare koboriwa ng'a Mariko eye ng'a origete aye bono nomaete nkoigwete ande riangote ebitabu ebia gospel komanya omoriki tebekiri iga maiso marore lakini ekero okona korigereria ebitabu ebi okona korigereria gochia ime nkomati ore koumerana na ekerakora aye gochia oyo origete oboraitu oranyore na ng'aki ngotiokererana nang'e nabo erabe buya na oyo erabe nabo igo mbuya mono. Bono na Mariko nakero ki naki bono totari komanya ng'a oyo origete egetabu eke kia Mariko ning'o kiagera nonye na ebibilia ime omonto naro okorokwa John Mark igo Yohana Mariko lakini John Mark nkobarire rahisi bono John Mark naro twebori nere gose noyo John Mark tarenge ase aborokiwu bari baye 12 iga achete maega lakini rende ngosoma tori gochima tore ng'a omoriki bwa egetabu eke ning'o ng'aki atagete egetabu eke keriku ngento kiarenge korigia lakini mono naende torora ng'a egetabu eke omoriki oyo Mariko torora bono ng'a iga akare koretwa ang'e na Petero bono barenge amo barigete nere naende tomanya gotebiwa ng'a baba Petero omaete ng'a mbora tachieti sukuru igo bono ntori komanya buya pi lakini togotebiwa ng'a iga akoretwa ang'e nere ng'a igo oboiri mboro nabo torabe ntomanya exactly oyo origete lakini gento totagete korwa ororo
no nenchiririe korwa nabo igo nero toganete korwa ororo twamagoteba bono ng'a ewiki eye ntorore igoro ya Mariko oyo ase ebibiria ntorore ng'aki togotebiwa oyo ning'o ng'aki achagete ng'aki aigete ase nkonyora tore ng'a naigete ase naende na okogwa akaragwa naende ng'aki akorete akairana naende togenderere gochia bosio torore ng'a egasi yaye ero ng'aki ayekorete nonya ogokwanwa asinini lakini nkorora tore ng'a enchireri kere egetabu eke nabo ekomachi koretwa ang'e amo nere gose bono naye ng'aki kwarochi. nabo igo abanchwa nagani naende tomente ekebungo ekemo ase omochakano oyio na ase egetabu kia ogokora kwa abatomwa 13 gegochaka ekebungo egetang'ani boka ekebungo gia 5 gegoteba iga ase ekanisa ya Antiokia barengeo ababani na aborokia Barnaba na Simeoni oyo ore okorokwa Nigeri na Lukio omokurene na Manaeni oyo oreretwe amo n'omoruoti Herode na Saulo aba iga ekero barenge gosasima omonene na kweng'ata omoika omochenu agateba nchorere Barnaba na Saulo ase emeremo eria nabarengereretie bayekore nabarangereretie bayekore erio kebakorire okweng'ata kebakorire okweng'ata na ogosaba bakababekera amaboko bakabatiga bagende egiaka negoteba abwo babere bagatomwa n'omoika omochenu bagatirimboka gochia Selukia na korwa agwo bakaamboka nemeri gochia emeri gochia Kuporo ekiagatano gata bagaika Salami bakarandia ring'ana ria Nyasaye ase chisinagogi chia Abayahudi na barabwo nigo barenge na Yohana okobakonya igo abanchu ba omonene ne inchiri togenderete korigereria ekiagera omochakano ogo orenge na ng'aki omochako bwe ring'ana gose enchiri bono omochakano bwa enchiri nkorora tore na ng'aki ogochora oko kware gokorwa ng'una akagendera na ase ekanisa ya Antiokia mbarengo naende ogochora oko kwarenge ase enchera rahisi timaeti bare korigereria omwarimu chimbu chia omonto amakoru ya omonto omokia bwa omonto ng'i gose orengerereti ogochora oko kwabakoreri kwarenge ng'i barengete ogochora oko kwabakoreri omanyete abanto kare mbarenge abegeni gotobwabwa na tore naria bakamanya Paulo nabwenerete Peter nabwenerete buna gwasoma twatebigwa ng'a barenge gosabana kweng'ata amina omoika omochenu ogakora egasi ogateba oyo Barnaba na Paulo nonyorete ekero akorangeriwa natebiri ng'a ere na omonto ogokora egasi gochia ase abanto ba ebisaku natebiri ng'a bono igo na Barnaba oranyore nere nabo arenge enchera eyio naye taigokwanwa mono ng'a igo omoika oyo omochenu nabo otete ng'a ntagete mombekere abanto abe ekana abo bankorere egasi nabarangereretie nomoika igo mwarimu kwakerengire buya na nomoika okorete oborai obo igo banchu ba omonene na omoika chingaki chiria chinkoroga orenge ang'e bono kobua chingaki rero kero omonto kwobwaye etatete bweka iga naende anyare korigereria abande na amaiso ogotaka abande banyare kogwa mwarimu genderera. Kwana koigwa ase obokristo kwana koigwa ng'a omonto nabo akoba omokoreri naende okogwa mokoreri naende okogwa mbaro nonya na ebibiria nero nonya na ebibiria nonya na ase ereseni etore abanto mbare ogokorera naende gwakora ki gwagwa nonya Yona okogwa ng'encho ki omaete Yona tagwete Yona na omochoro orenge nere ekero atomwa tatomeka igo okwo nakwo okogwa omaete omwarimu nakokwo gose ogoteriga koirana maega ake nonya na ase ebirengerio omaete ase ekero achete iga atete ng'a tari egekoru gioka kere ekebe nonya na ebirengererio gwakorire ekebe omwarimu nonya bono tore iga ase obokoreri kwana korora onde okoimokia amaboko igoro ogoteba inche bono onye nori mwabeka naruro natigire namotigeire ekanisa eno namatiga gotaiyo okogwa okwo na okogwa bono tokare gosoma bono ogokora 12 na ekebungo 12 torore Mariko oyo ng'aki bono akare koretwa ase egasi eye ya obokoreri naende ng'aki are erio kare arengereretie aya agaika ase enyomba ya Mariamu ng'ina Yohana oyo okorokwa naende Mariko na abanto abange nao basangererekanete gosaba na ekero Petero achia gotura egesieri kia geita
omoiseke omosomba okorokwa roda agacha koigwa kamanyire eriogi ria Petero akaba n'omogoko taigora egesieri korende akaminyoka agasoa nyomba akabatebi ng'a Petero ngesieri yateneine ireng'ana riko mwarimu 12 kware gosoma bono sorry igo bono nomogano oyo nang'aki abasomba ba Nyasaye bare kona gosabera Petero ekero abegetwe echera ngosorure echera omwarimu nogokora 12 bori ogokora kwa abatomwa 12 erio kararengereretie aya ekero arengereretie aya agaika ase enyomba ya Mariamu ng'ina Yohana oyo okorokwa naende Mariko igo owaikire ago bono abwo no natagete nki tokare gotebigwa iga igoro ya Mariko oyo Yohana Mariko oyo ing'a amenyete nere amete na ng'ina omwana omomura amete na ng'ina oyo ase nirokobera bwaye bweka oyo taraisa nki tokorusia abo tokare gotebigwa iga arenge omoke tokare gotebigwa iga ng'a Mariko oyo Yohana Mariko oyo buna agosoa ase obokoreri naende buna toroche babo Paulo bakare kobekerwa amagoko egere bagende egasi Mariko oyo iga are omosae challenges chia obosae nchiro ororo bono Mariko oyo iga arenge na ng'ina naende mara ango maete omoibori nabo okomanya Kristo nabo okomanya enchili lakini mbora abana bao nabo bamanyete buna omanyete bari komanya nabo okonyora aye bweruete kabisa naende eki ogokora nomanyete lakini omwana oo nabo okonyora aro akogenda ase eng'encho yago bono John Makio nere nabo arenge Yohana Mariko nere nabo arenge iga arenge na ng'ina ng'ina toigwete ng'a iga arenge omokoreri bwa egasi naende iga nabwate ebesa bono nabo arenge gokonya nabo are korwa gochia ase obokoreri bwa egasi bono twanyorire ng'a abanto nabo bakaberire bwoye bagona gosaba ororo engaki eye Petero akare gosiboria akare koigorerwa korwa echera tari na monto orire naki na amaraika bono twatebiwe ng'a Mariko oyo egento ekene tware korusio Mariko oyo egento egetang'ani tokare komosoma ase ebibiria iga akoba introduced iga akare koretwa ase tore buna omonto omosae ore omoke naende tokare gosoma 13 eyemo bakaisana ogokora okwo ase ekanisa ya Antioka mbarenge ababani na aborokia twagasoma soma 13 yoka 13 ekebungo egetang'ani verse 13 sawa ekebungo gia 13 gegoteba erio Paulo na abamwabo bakamanora n'emeeri korwa Pafo bagaika Perga ase Pamfulia Yohana akabatiga akaira na Yerusalemu korende barabwo bakarwa Perga bakagenda Antioka omochio Pisidia rituko ria Sabato bagasoa ase esinagogi 13 yoka bagaikaransa aroro verse 13 kero kurigereria abo nki oroche igoro ya Mariko oyo omokoreri oganetie gokorandi ring'ana nabo eruete goetanana gotara ase amo gochia ase ayande bono John Makio oyo nabo eruete korwa ritang'ani egento egetang'ani twarora ogokora 12 ntwarora ng'a iga arenge omosae bono naende bono iga twarorire ng'a babo Paulo babekerwa amagoko gosoka bari lakini mbaganetie omokoreri omonto okobakonya buna bakoenda basokire bagocha kogenda buna bakorwa gochia ase ande obokong'umbora enchera omosae oyo akarosa akaira na Yerusalemu akaimokia amagoko tiga ng'enda ase omorembo Jerusalem lakini nene ntoroche iga gochibosia nkorora tore ngocha goikara ase akogani gokora egasi nane mbaigwana lakini nkorora tore gochibosia iga gochibosio nane nkorora tore amange mpaka toche komomanya ng'a John Makio oyo ning'o boronge kabisa lakini egento tokare gotebiwa omorikio oyomo garenge goteba ng'a Mariko oyo iga aichorete na obwoba omoyo agakwa omoyo ase egasi ya obokoreri bono naende ekero akure omoyo mbono nokwegena kwanyegeriwe bono ase eng'encho yayo akairana akaamua koirana igo ng'a teruete na omoyo oye bwonsi bono ase ogokora egasi ya Nyasaye
ng'ego nonye nintwe omanyete nabo togoika ase egente kia ekiansomia iga ng'omaete nabo togoika ase twaigwa egasi twayekora twanyora obokong'u twebang'aa togotemwa na saitani twateba omaete ng'a inche nonye na omwaka ogocha mbachore tintageti gasi ya bokoreri lakini ogochoraniwa Nyasaye. ekero akoire ribaga kora egasi ya nyasaye inki ekwarwa Amen. Ntwarorera obokoreri obo bwa John Mark oyo omosae oyo omoke na egerwete naende ekero erwa muna totebe omwarimu tinkomobeka mamocho mono ekegori kiaye nabo kerabe omoyo nabo agokobwanga bono sababu teiyo enene eanere na ase ki asare akwete omoyo bwango lakini rende nabo okorora ase eng'encho eigwete omobere oye buna aonchororetie ghafla iga okobata yaya inche tiga ng'irane nabo ekoroki na egento nkiamogecheti igo nabo ekoroki buna egento iga nkiamogecheti omoroso noro na kende nkero lakini eywo esababu enene twasomiwa eleseni ene eri omwarimu ase esabari eye okwegena ase oborari obo gose obokoreri bwa nyasaye korosa ntotakeiri kiagera abanchu abategereria orose otigere ng'o okwegena korigia nyasaye akoire okuna kwatagete otumeke nyasaye oito ogaganetie koegena koria naende ogochora agokorire omaete ntwatoreire na ogochora kwaye ngochorire lakini ere na omonto bwerwete omaete nabo aorogetie chimbuchi omosae ore tayari gotumeka. Amen. Bono naende ekero omonto agure ngoikara ase onyora ribaga ria kabere igara ria kabere ase obo. Kristo Kristo omone gose noyo ogokoa ribaga ria kabere nyasaye oito gose noigwa oboremereri bono oboremereri obo mbororora omwarimu nabo igo bono Mariko oyo buna agwete nachete akairana ogokora kwa abatomu 15 35 mpaka 35 toigwa ng'a Mariko oyo nachete akairana isana emo egoteba iga abanchu abategereri nyuma ya amatuko amake Paulo agatebi Barnaba toirane tochikorora abaminto ase kera omochie twarandirie ring'ana ria omonene gose mbuya bare Barnaba agancha koirana Yohana ore korokwa Mariko amo na barabwo korende Paulo tarora buya bairane oyio obatigete aria Pamfulia na tagendete amo na barabwo gokora emeremo eria eriomana rigatuboka ase egati yabo goika bagaatananekana Barnaba akaira Mariko akagenda n'emeeri gochia Kuporo. Twarorire abono twarorire ng'a Mariko nere nkonyora akare ribaga ria kabere ochire naende bono okora ng'a ngokong'aria omoriki arenge goteba ng'a engaki eye konya yaire emiaka ang'e 20 emiaka konya yachire lakini naende egento toroche kiagera ngotoarenge nonye chingaki amang'ana aya akorekanete bono tokore goteba ng'a Mariko ochire naende bono Paulo mboro omaete bairana bachi gochaka esabari buya bairanire goeta naende korigereri bono bari baranderetie naki bagendererete chikanisa goeta baikire ase naende banyorire Mariko naende oyo lakini naende bono Mariko agocha lakini naende gochibosia inche ngochinde korora buya kabisa ng'a Mariko oyo ng'aki naende atoka kaachire ng'aki naende airana omwarimu inche ekero ekerengereri kiane nasomete ekebungo eke naroche na Mariko konya obatang'aneire ase obokori obwo bwa okoirora korigereria na ng'aki ayerosi ring'ana riria nakoete ng'aki ogendererete oborandi twakorete mwago iga ng'aki muna ndoche naende okorigereria kiagera ng'aki are gotoka aria ase konya barandire ase obokoreri obo konya okere ekerengereri kiamotang'anire naki atokerete ororo gose ng'aki gwakeroche omwarimu Mariko naondagete akairana akarora obokoreri gasi na enkong'u buna omoriki oyo are gototebia ng'a omanyete obokoreri igo okwerwa na ebinto ebinge mosae tatageti okwerina omosae iga atagete onye na okoragera buya onye na ogwesoka buya tatageti okobeka gekoroto kemo abeke omwaka oyo omwaka onde egasi eye ekomobera enkong'u akairana lakini ekero ogosoma abakorosai 10:10
ogotebi ng'a Mariko oyo garenge ekasini ya Baranaba nabo igo igo bakarigi Baranaba omwabo amina lakini rende gagoika ororo Mhm. ntorachiabu Mhm. lakini togotebi ng'a baikira Mhm. nimbataigete kogenda ase obokoreri Mhm. lakini Paulo ere omwangiri Eh. lakini Baranaba ere okorire ki omwanchire Ero kiagera omwanchire. kwatebire ng'ise moko orenge ekasini ekasini oyo omwabo oyo bono omwabo Eh. bono bono ere omwanchire Ehe. bagende nere bagatananekana Mhm. noa Paulo roche akare koira Sila Mhm. bakaenda na Sila noa bakare kogenda bakangoika barasi bakare gotera noe nechera lakini omoeri oyo gochibosio soma Abakolosai 4:10 inye ikomi gekare goteba iga Aristatiko oyo osibetwe amo na inche obakwanirie na Mariko omoigwa o Barinaba igo moigwa Baranaba Barinaba nabo natenekera are omoigwa o Barinaba igo are isemoke Barinaba are isemoke Baranaba are are isemoke isemoke lakini bono egesongo yare oteba ng'a ekasini ngoratantani bare amang'ana aya translation translation etantaine ehe ng'enderere mwanyorire ogoteberiru ikomi yoka ikomi yoka Ikomi. yare igo ng'aki oroche Paulo agotebaga abwo Paulo gatena ng'aki amaiga amaiga nki agoteba igoro ya Mariko na Mariko omoigwa o Barinaba korugoro nki ateba igoro yaye Aristatiko oyo osibetwe amo na inche obakwanirie obakwanirie na Mariko omoigwa o Barinaba yani igo amo ng'amo bare gose mbari amo bari ng'amo bare Ehe. ng'a bono naende Mariko oyo nkonyora akare ribaga ria kabere basi bakaronya Paulo omoitabire Ehe. ebibungo na ebinge biarenga iga Ehe. tutasome bionsi bono lakini naende nonya nasande osome buna Timotheo ya kabere 4:11 akare kobokwani okare gotebia Paulo ng'a okare gotebia Timotheo ng'a omanyete igo ndaiga na Luka bweka naiga sinsibire echera ntagete ekero ogocha oretane Mariko amina ndetere Mariko ndetere Mariko iga are omuya ase egasi eye obokoreri amina igo omoitabire gose otamoitabire omoitabire namwangete buna riritangani tamwangeti naende ekebungo nkerakoeresa nayi naeterete Eh. Paulo aya aeterete igo ogosibwa okorutwa enyancha okoramu okoakwa yani ebiranyambire omaete amorire bakana ande are gwakwa na abayuda naende aku na Gentiles ogoitu na ime na abaisiko abayahudi bonsi bare komoa abuna abayahudi ngaki nere bamoerereti ebiranya 40 kemo igo 39 igo igo bono akoeresana ng'aki gaki tari erokana tari ogwancha morete ngo tokora obokoreri amo inche nayaeteire igo bado tigara akong'a omwana oyo igo lakini naende egento kene narusetie ororo igo ndoche ng'a nonya Mariko oyo ochenchiri buna agono gokina emiaka yake bono onyaririe orenge emiaka 20 okomenta emiaka 20 tabeti emiaka 40 ngokong'are nonya nokwege na bono omanyire obogima ninki igo egento ndocha nonya Paulo okare komoa ribaga ria kabere ochenchiri naende okinire ng'a intwe rende abakristo ng'aki gose tokare koirana na abaminto omonto gakogoseire okogoseire pi obwenete kwa obobisa tari gento ki omwarimu obobisa omaete noboiti na oborogi na egento ekemo igo bono obobisa na egento obwenerete otama ase chinguru chia igoro obobisa ki kwaro omerana naborobwo ngose nkoraomerana tore abo ngokomochera rosi gaki tindi maraika na ekero nakomochera obobisa obo nabwo obwenerete origie eng'encho toiranerane twaberane nabo igo mbuya mono nabo Nyasaye atagete igo naende nkorigereria tore egento kende ng'a omonto naraiga ogotomwa ng'a nonya na ekero ng'aki ndateba omonto onga personal assistant yo twararire ng'a ekero togosoma Mariko eyemo bakaisana isato gaki ntoche tosome onsi gose nabo togosoma eyemo bakaisana isato iga ekare goteba iga abanto eyemo oyo noro omochakano bwa enchiri ya Yesu Kristo omwana o Nyasaye buna erikire ase ebuku ya omobani Isaya rora natomire omotomwa one agotang'anere oyo oraroisie enchera yago eriogi ria oyo ogoaka egeturi ase eroro roisia enchera ya Omonene rongeyia oboeto bwaye erio Yohana omobatisi akaoroka ase eroro okorandia okobatebia onchoka mobatiswe monyore okwaberwa kwa ebibe abanto b'ense yonsi ba Boyahudi na bonsi aba Yerusalemu bakamochiera bakabatiswa nere ase oroche rwa Yordani bakorokia ebibe biabo
na Yohana nigo arenge kobeka chianga chiama amarionya engamia na koeboeria erokini rweriyo kenama kiaye nigo arenge koria chingige na oboke bworosana akarandia okobora nache korwa nyuma yane oyore ne chingurukombua omonto inche ntaisaini gotungama na gosibora chinuga chie ebikoroto biaye inche nigo nkobabatisa ase amache korendere nababatisa ase omoika omochenu nabo igo bono kere tokorigereria iga egento tokare gotebiwa abanto mbaro batato tokare kworokiwa abwo ase ebibunge ebi bionsi gochakera eyemo mpaka isana isato ntoroche Yesu Kristo omonyene amen Yesu Kristo omonyene ngokwanwa are abwo ngochakare nere abatiswe Yohana iga akare komoroseria enchera kiagera nabo twatebiwa ng'a omonto oyo okara ase eroro iga agoaka eriogi igoro yaki okorandia igoro yoria ogochora omonene komobua amen nonye twatebiwa ng'a na chinuga chia ebikoroto chebikoro biaye biataisaini ogwekumba Ogwekumba, abisibore abisibore ng'a igo oywo ogocha are omonene lakini kere twasoma bibiria twatebiwa ng'a oywo Yesu yes naende nkorora tore oyonde okorokwa Nyasaye Tata Nyasaye Tata oyo nonye ekero abanto bakobatiswa ase erieta ria ng'o ria Nyasaye ria ria Tata tata na ria omwana na Omoika omoika omochenu igo nabo igo bono ante roche na Nyasaye na omoika omochenu ntoyoroche naende ntoroche Yohana oywo egasi yaye ere ki are omotomwa korosia enchera okorosia enchera okoroseria Yesu enchera gachera asa agwo mwarimu enchera eye na enchera ki eye enchera eye eramia gocha yarosiwa enchera ya chinkoro chiaito chinkoro chiaito amina mbuya twaeresana omaete omwarimu nawe oranyore enchera eye buna narenga omoka omaete nakarure ekebungo eki kia omotuko okaria ogokariri nakabugire na enchera gete iga onye na erami barema iga barosia onye na echinsano barabia igo lakini omwarimu gwakebekire buya ninki eke chinkoro chiaito tweandae komwarigania enderera ekebungo na ekio okong'anya 23 ekebungo ni 20 tiga ngo toragesoma okong'anya gokare goteba iga 23 ekebungo ni 20 gegoteba gekare goteba iga banchu abategereri nintome omomalaika agotang'ane na gokorenda ase enchera agoikie aria nakoroseirie igo naki eki twarosoma amen naende nagani ebibungo bira nebike soma ngo Isaya 40 torore nki tokorusia ase ebibungo ebi Isaya na 40 ekebungo kia 3 Isaya 40 mwarimu gendera koeresa kiagera egetabu eke kia Isaya kerare Isaya 40 egento ngere tokorusia orore ase ebibungo ebi naki ekogera tobisoma amo eleseni eye ekare gotoeresa amang'ana amaya omwarimu muna ogobokoreri gose ase obokoreri goika okore ki goika goika etiganane goika naende mono mono otarachia obokoreri omonene omwarimu noinyorene twachaka na abakoreri aba Nyasaye barenge kweng'ata bare gosaba igo bono gasi ende ya omonene otarakora kora inche erwe ase ogosabera egasi eye ekebungo kia 3 gegoteba iga igwa eriogi ria oyo yogoaka egeturi ogoteba roisia enchera ya omonene ase eroro rongeyia enchera enene ase omonene Nyasaye oito agwo ase eroro kera rigoko nditichwe rigoko nditichwe rimokorere igoro isato yoka tware gosoma na Malaki 3 eyemo nero ngotunyorie ng'a omonene bwa emeganda niga agoteba iga rora nintome omotomwa one andoiserie enchera na omonene oywo mokorigia nache mobasakano ase hekalu yaye nero omotomwa bwa okobwatana nero omotomwa
gwokobwatana kwogotianania oyo moganeti Amen. ngochare Amen. ngitokorusia ase ebinto ebi ngokwana twarenge igoro ya omotomwa naende iga nkoinyori gotokare buna ekero twasoma okong'anya tokare gotebiwa ng'a abana ba Israeli nki kiagerete gose bagatomwa na omomalaika barenge abanyabibe Nyasaye ebibiria gototebi ng'a barenge abanto babwate ebigoti ebikong'u batari koigwa Nyasaye agatancha tindi kogenda nainwe ng'ende nainwe ndabaite ndabakore agabateba Musa omanyete akamokania akamotebi nyete kogenda naintwe rirorio ntorware inde tiga toba akamotebi omomalaika ngotoma nde agende nainwe igo oywo nere omotomwa otometwe okobara buna bagotara gochia ase abarangereti gochia Igo malaki oyo mwarimu ng'oyo orocha koraria Malaki- nintome omotomwa one andoiserie enchera oko nogocha kwang'o kwa Yohana nere nere egokwanera naende nere gokwanera enderera bono nonya Isaya 40 nabo egokwana egento buna egento eki ekio ekemo ng'a igo egento tokare korigereria iga egasi eye ya obokristo egasi eye ya obomissionary egasi ya obokoreri iga eteneine gose na esabari esabari egasi eye igere ya esabari yogosuka yogotara tochie abanto abanchera tore nogotara tore naende naki togotebiwa ng'a ase ogotara gwaito noganetie omonto ogokora kiagera ase ogotara gochi tomanyeti tomanyeti noganetie omonto omorai ogokora nomoganetie omwarimu noganetie omorai Yesu Kristo ataragenda igoro atebete ng'a tagotutiga ntitweka inki agotoa agototigera Omokonyi. omokonyi omokonyi oywo ore omoika Omoika omochenu omochenu, ng'a iga ase esabari yaito tiga totige omoika omochenu atorae amina mbuya mono mwarimu okubatiswa kwa Yesu nkokara okubatiswa nkori gwakoretwo okomo na Yohana omobatisaji omobatisaji oyo orochagete nokorosia enchera ng'aki yaikirete naende omwarimu agocha kobatisa Yesu omonyene naende ore korosia enchera ya Yesu nari gagocha anyore abasomba baye bare ready komobwata komoariganera okobatiso oko nogoikerania richiko kiagera na Yesu namoboretie okay ase Mariko eywo taiyo Mariko abwate shortcut tari koeresa mono lakini ase ande omaete tokonyora Yesu namoboretie Yohana naboretie Yesu omobori inche ngocha ase ore ombatisi gose nagocha ase inde ngobatisi Yesu akamotebi nabete keirebe igo nabo igo lakini aye atwara usisiko taiyo ase Mariko ndariko esima bono naende tokari korigeria getabu kiang'o kia Mariko ng'a igo ekero Yesu akobatiswa esababu nero akobatisire ngwarochi sababu ende oroche rwa Yordani mboro mwarimu nabatisire o tokare gotebiwa ng'a Yesu ekero akobatiswa amang'ana naro akorekanete naende esababu nero tokare gotebiwa amang'ana aya amang'ana aya ya okobatisa kwa Yesu Kristo twarorire ng'a mbaro barenge oo batato barenge ase okobatiswa oko kwaye ng'a igo nkobwate emeaning ntoroche ng'a tata Nyasaye na Roho ere Nyasaye omwana oywo ore Yesu na Roho naende omoika omochenu noro ng'a egasi eye yonsi nokoarigania Yesu ase egasi yaye ya obokoreri amen naende tomanya korora bono ng'a ekero Yesu abatisirwe Mariko iga akare kobeka amang'ana aye enchera eng'ao akare goteba ere ng'a iga aseretigwe akamoraa omoika omochenu okaraa Yesu okamoira ase erooro inki aria ochokora erooro erorari omwarimu gose nomaete nokoeng'ata nkwarengo akeng'ata amatuko emerongo ene agotemwa na Saitani naki kiamoirete erooro akabera ororo naende tomanya gotebiwa bono ng'a tararwa ase okobatiswa kwaye amang'ana naro ore akorekanete abwo ase okobatiswa kwaye akabatiswa buna arwa amache emeiga ki kiabete gose omoika omochenu notirimbogete ase eng'encho ye buna riruma buna riruma naende igoro ekaiguka igoro egatanduka ogotanduka omwarimu bono egatanduka nomoika neriogi rikaigweka rikaigeka bono oyo rere ng'o omwana one ingokerete ime yaye kwanza tosoma ngaki yarenge goteba gose abute ebatiso Mariko 11 taibo torarora tiga torore na ng'aki ekero arutetu roche naende arua ororo 11 iga egoteba iga 11 egoteba iga
na eriogi rikarua iguru rigateba aye naye omwana one omwanchwa ngokirie naye noigwete buna ere personal very personal bono Eh. ng'a nere bwieka yani bono omonto omwegokerete igo yes eriogi eria ekero rigocha Mm. na ebi bionsi buna bigokorekana igo yarenge ase obuya bwaye kiagera Yeso namanyete egiachete gokora nabo igo igo yarenge ase eng'encho ya obuya bari baro baigwete baigwete nero omonyene Mhm. eriogi eri ase encho mbori indoche nyora omonto amagoteba ng'omanyete aye naye omwana one ngwanchete mono ong'aire chinguru gositaranga okoire chinku ogoempawire ong'aire chinguru bono Yeso nere akaigwa chinguru echi bono ekero akoenda ase eroro iga abwate chinguru iga agoikora ona na amatuko aya 40 igo saitani akareka omotebi gaki orarigeria ense eye iga buna orochere engiya iga Ni basi. gaki oaka amaruso onsasime ngokoya ebe yao tingokoya ebe yao noyo agotebia na omotongi Nonya gote- nere omonyene Amina, amina. Yeso akamotebi nerikire nerikire ng'a iga ebinto ebi bionsi buna bigokorekana igo bire ase obuya bwaye na obuya bwaito mono amen ekero toigwe Mm. naende ekero tokorigereria amang'ana aya Mhm. torora ng'a Yeso bono ekero arorekanete aiga Mhm. iga arenge Nyasaye bono pi gose narenge buna Nyasaye naende mwanyabanto Mhm. ng'aki bono akorete ng'aki akorete agatwara chinguru omoriki arenge gototebia ng'a Mhm. Yeso ekero agocha nonya nabwo ekero ekero agotema mpaka akoenda ase erono ekero agocha ari ase ebatiso yaye Mhm. iga are Yeso Nyasaye naende Yesu. iga are Yeso mwanyabanto Amen. kwarocha okomenta bono na abwo togotaina ng'aki okoboko kwa Yesu koba Nyasaye gose rende nere Kristo naende Mesia igo yatangasetwe Igo. na choni iga atebete ritang'ani nachiche oyo okoreki oyo ore na chinguru kombua nachiche oyo okobabatisa okubatisa kwaye ngokoba omache bosa aya ngobabatisa kwabe batisa amache na omoika omochenu igo bono giaorogeti na ng'aki okobua nkwarenge ime ya Kristo naende omwarimu gwakwanera igoro ya ogotogi gwoka eriogi riachete riogotogia ngotebiwa tore naye nke mwanyabanto torochi omobere oyo oke mwanyabanto ogotogi gwoko noo gogosoa igo bono okoboko kwaye komwanyabanto nabo aganetie omonto okomoa omoika naende omoika oyo aoetwe gose chinguru chiaetwe chikarwa ase ise omonyene naende chikagera oborari gose obokoreri bwaye bokanyora chinguru mwarimu ngurigereto kare enchiri ya Yesu Kristo buna the gospel according to Jesus yes enchiri buna ere na Koreng'ana. Yesu Kristo koreng'ana na Yesu Kristo Ehe. togosoma Mariko eyemo 14 na 15 egosoma iga goika nyuma Yohana kabekirwe echera ime Yesu akagenda Galili akarandia enchiri ya Nyasaye okobora engaki yaikiranire na oboruoti bwa Nyasaye bwaikire ang'e onchoka na mwegene enchiri igo iyi na enchiri Yesu omonyene bono ochakire koranja iyi na enchiri akorwa lakini Yesu enchiri akorwa nkento kiekebwate enchiri eye ya Yesu akorwa actually iga akare gokwanera naye na obobani iga akare gokwanera obobani bwa echingaki obwo bwaikeranire bware kobanu igoro yaye ekero akobate ng'o oboruoti bwaikeranire nere omonyene ochire nere oboruoti obo nere omoruoti oikire kiagera nkosoma tore getabu gia Daniel kianda togotebiwa gochi wiki chiri 70 chiachagete 457 BC chigacha goikera AD 27 ngento ki giakorekanete Yesu obatisete omanyeti akabatiswa agachaka egasi naende egento kende tokare korigereria na eira igoro eira eria ogotianani nero nkokwanera akare naye iga akare gokwanera ng'a oboruoti bwa Nyasaye bwaikire ang'e igo noigwete na amang'ana akare gokwanera okwanera igoro ya oboruoti bwa Nyasaye buna bogoika ang'e ng'oretire oboruoti obo nere omonyene naye nere oboretire igo ng'a iga akare gotebia abanto akare kobamanurera bamanye ng'a oria bare korigia nere inche lakini batari komoitaba naende egento kende tokare korora kia omoerio iga akare korangeria abanto gochia ase obokoreri iga akare kobatebia ng'a anga ama motige ebibe biaino mwegene ring'ana ekero monyore ki monyore ogotoreka ng'a ebinto ebi bitato nabio toroche Yeso achakire ase oborandi bwaye naende nabo agendererete ebinto ebi nabio arandeti mpaka bigaikerana ntoroche buna obobani bogoikerana ntoroche buna agoika ase akourwa obobani obogambi bwaye
ntoroche buna agokwa mpaka buna akoboka baka nakobokiwa ayonsi ntoroche naende gari ngase obobani obwang'o bwa Daniel noroche kenda yabo kware komenta mwalimu abanchwa obokoreri obo bwa Kristo gose muna enachire iga gose ekaereswa nekene ekoroki na obobani mbokorete ki mboikeranete buna bwararetigwe twasomire korwa Isaya twasoma na Malaki na bonsi buna bagototebia ng'aki kweri enchera eye nechere osibu naye kweri Kristo oito nanyare kobatiswa naende ekero abatiswa nakora obokoreri na echinguru chia igoro igo Nyasaye oito emeroberi yaye na emeikeranwa emeikeranu ring'ana riaye naende enuguta eyemo teikoba tekora ki teikerana igo abanchu ba omonene ring'ana ria Yeso iga twariganeti esomo riaye na ng'aki twangame ebibe biaito naende tomoegene Nyasaye ime ya Kristo omotoria. Amen. Tata omuya obakuna kwaigwa obonene buya mono gaki ase amaya kwanyarire gotosomia ase chingaki echi chia bono iga naro aya toganetie tata obakuna kwaigwa obonene mbuya mono ase eng'encho buna gwatochakiri naende elesson eye ekwoto eye nonyare koba amo naintwe nonyare gotoa obomanyi bwa ime mono kobua buna kiagera twemanyete gose tokagerete tomanyete ntomaete aye tata naende emeroberi obwate ase obogima bwaito na emiya gaki toonchore torosie muna oganete tonyare koroseka obuya bwabo toisane na kogosaba gwaito goetera omwana wa Yeso Kristo omotoria oito. Amen.